Mana sih? Aduh ini. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube aku di Apaan Official. Aku tuh lagi senang banget baru beli ini nih, kain background. Jadi aku mau unboxing tentang ini teman-teman. Unboxing kain background ini. Aku beli dua teman-teman. Sudah dua. Harganya murah banget. Kalian boleh dicek di Instagramnya, nanti aku cantumkan Instagramnya di sini atau aku posting atau gimana, atau di description box. Jadi langsung saja ke unboxingnya teman-teman. Tapi maaf banget teman-teman, aku harus ingatkan kembali buat kalian yang mau lihat video ini, baru bergabung dengan video saya atau baru pertama kali lihat video ini, langsung di subscribe atau di sini di subscribe. Naikkan juga jempol kalian, jangan di bawah ya, naikkan jempol kalian. Share video ini jika bermanfaat. Juga komen video di bawah ya. Komen apapun isinya, apapun centumannya, atau apapun lah itu, yang penting nanti aku baca. Terus kalau bagus aku kasih love atau pin ya teman-teman. Jadi langsung saja di subscribe. Ini nih, aku nggak tahu ini cocok buat laki-laki atau enggak. Yang jelas aku harus ada seperti ini karena buat unboxing juga. Terus aku sekarang mulai buka ya. Buka Cile, baru pertama kali kain background gue seperti ini. Kalian lihat ya teman-teman. Nih, gue buka pelan-pelan nih. Gue pertama kali beli di online. Terus gue pertama kali juga kenal sama online shop yang seperti ini. Karena aku nggak ngerti banget dengan online shop tuh seperti apa gitu teman-teman. Jadi aku beli dua, isinya itu seperti ini teman-teman. Ada yang biru, ada yang peach ya, peach seperti ini. Jadi langsung saja aku buka dulu. Jadi ini dia isinya teman-teman. Aku baru beli. Ini yang biru, aku bakal unboxingin buat kalian. Nanti aku bakalan taruh link Instagramnya di description box atau di sini ya teman-teman. Di sini juga. Aku baru pertama kali beli kayak gini. Terus hasilnya bagus banget. Kainnya juga bagus sih teman-teman, panjang. Nih lihat. Nanti bayangin kalau gue ada seperti ini teman-teman. Sorry ya. Nah seperti ini. Nanti seperti ini teman-teman. Ini yang birunya biru elektrik. Terus aku ada juga beli yang peach seperti ini, peach ya. Peach seperti ini. Nih. Buat foto bagus banget nih. Aku pertama kali lihat ini, jujur ngiri banget sama Aura Hermansyah. Kok ngiri sama cewek? Gimana sih? Gue kido banget nih. Nih ya. Ini yang peach nih. Cakep nggak? Gue baru beli. Makasih banget buat online shopnya Anabelia yang kini ada di Kalimantan Tengah, Kuala Kapuas ya. Kirimanmu udah sampai cepat banget, beberapa minggu atau beberapa hari udah sampai, dan juga amanah ya. Ini kali pertama aku beli online shop, dan kali pertama juga aku harus percaya dengan online shop ya. Senang banget. Nah teman-teman, yang tadi unboxing tentang kain background ini. Nah sekarang aku mau reviewin buat kalian anak-anak muda, anak-anak muda, khususnya laki-laki, perempuan, semalah perempuan, laki-laki atau cewek atau cowok. Nih baju yang kekinian banget ya. Ada yang couple juga, ada jual couple. Kalian boleh lihat. Oh my god, sobek. Kalian boleh lihat nanti di description box atau di sini fotonya, foto dari Instagram yang jual ini ya teman-teman. Nah, bagus kan? Bagus. Varian warnanya banyak teman-teman. Warnanya banyak banget, mau pilih yang mana.
Terus yang ini aku bukain buat kalian. Warnanya aku mau beli kuning sih, karena kan nyambung dengan yang ini. Terus ini juga nyambung kan, lebih terang seperti ini. Bagus banget, aku suka banget. Kainnya tuh adem banget. Ini juga bisa buat di sablon, buat nama kalian atau apa. Ini juga, ini ada couple-nya teman-teman. Untuk ukuran banyak kok, mau yang S, M, atau L, atau XL, atau apa. Nanti cek aja ya di deskripsi bawah, di linknya, di Instagramnya, atau di sini aku tempelin. Jadi teman-teman, mungkin sekian dulu review dari aku. Makasih banget yang baru dapat, maksudnya makasih banget. Hari ini aku bahagia banget karena sudah dikirimin oleh 2 online shop yang jualannya sangat amanah banget, cepat banget. Ya, mau gimana lagi dong, aku harus bahagia. Makasih juga untuk teman-teman yang subscribe, tekan jempolnya juga, dan juga komen di bawah. Kalian mau bully, mau apa, terserah. Asal jangan spam. Aku nggak suka spam. Kalau spam otomatis nggak masuk di komen bawah. Kalau kalian mau bully, mau apa, terserah. Karena ini adalah video pertama aku untuk unboxing. Aku nggak ngerti ngomong unboxing itu harus seperti apa, record unboxing itu harus seperti apa. Jadi inilah aku, channel itu aku. Aduh, aku lagi ingusan sih, karena itu terus. Kasihan kalian yang denger sih sebenarnya. Tapi karena aku bahagia dapat 2 kiriman hari ini. Amazing banget. Jadi teman-teman, terima kasih.